Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 21 Disembor 2021, aijjar ziyán news eriya. Mandalay town or mazé Bormar People Defence Force ziba asé, PDF, tóile Pesu Kakure Tamodo, tóile Mandalay town or mazé Bormar military ókkole de asé góre góre talaci goríyore 100 foijjonto PDF or force military de asé dóri felaiyé buli news or mazé aiccé. Some hundred People Defence Force member were arrest, mane dóijje regime in the Mandalay. Tóile November óite Disembor foijjonto ere bútore dóijje de yíanore de asé news or mazé Irrawaddy News e leikké. Tóile yar bade yó People Defence Force e hoódde ki Mandalay based Spring Diary motafek tará de asé, yían de asé news ore confirm goijjé. Tóile ehónor ziyán news, kessú informer ókkolor dóra, kessú de asé endilla manúic ókkolor zoriya kessú dóra foillé yó, lekin añárar revolution hoódde ibá beci speedy hoódde, mozbutir sáte muúmikká zar en hoiyóre hoiyé. Yar bade yó People Defence Force ze tará asé, Pesu Kakure Tamodo, ítara hoódde ki añára honó hálotor mazé, honó hálotot añára fissá zaibar nái. Añára de asé Amerikar congressman, UN or special reporter Mister Thomas Andrew Bangladecót visit goríyore Bangladecór refugee camp or mazé zaiyóre refugee camp ot hotábattára hoói baade zaibar agottú Dhakar mazé media conference goijjé de ere bútore Bangladecór expert or dó ar UN or special reporter, Bangladecór foreign minister tákiyóre media conference or mazé hotá hoiyé de yíanor mazé foila cúrur mazé Bangladecót Rohingya refugee r uore ze restriction ókkol lagaiyé, elómor uore pabondi lagaiyé, ar de asé oinno oinno de asé pabondi ókkol lagaiyé de, tóile iínore kúli dibolla buli UN e de asé special reporter e Bangladecór government ore request goijjé. Yar bade zaiyóre Bangladecór government or de asé foreign minister ziba Doctor A K Abdul Momin ore de asé aró request goijjé de Bangladecór zobinot Rohingya refugee ókkol loiyóre UN or special reporter e hotá hoiyóre zani faijjé de Bangladecór camp or mazé 175 zonottún aró bec manúic yar bútore murder óiye de, iín de asé ARSA r zoriya murder óiye buliyóre Bangladecór government ore de asé zanaiyé buli special reporter e de asé media conference or mazé hoiyé. Yar bade yó aró hoódde ki buli hoilé, special reporter e añí camp or mazé zaiyóre manúic ókkolottu hotá fusár goijjé de ere, manúic ókkole de asé ARSA ye de asé e murder ókkol goijjé buliyóre añáre de asé hoiyé, ar Bangladecóttu yó yíanore añí hoiyí, Bangladecóttu yó yíanor uore de asé action luwa foribó, ar UN or mazé yó añí yíanor uore hotá hoiyúm en hoiyóre beye de asé media conference or mazé hoiyé de yían de asé. Ibar press conference or mazé video document or de asé, ibar statement ore media ókkole de asé publish goijjé de yíanot, ar ibar statement ore de asé ibar page or mazé tuillé de yíanot de asé news or mazé clear goríyore aiccé. Tar bade zaiyóre ziyán news, Fortify Rights e de asé Bangladesh in restriction and the protects Rohingya refugee Bangladesh. Bangladecót Rohingya refugee r uore zetukkún pabondi ókkol lagaiyé, iínore de asé, iínore zoldi kúli diya foribó, en hoiyóre Fortify Rights ottu de asé tarar statement or mazé leikké. Fortify Rights e hoódde ki buli hoilé, añára Bangladecór refugee camp or mazé analysis gorí baade de asé tarar uore ze restriction ókkol, pabondi ókkol lagaiyé, school bon gorí felar, oinno oinno jinis ókkol tarar uore pabondi ókkol ziín aiccé, iínore Bangladecóttu zoldi kúli diya foribó, en hoiyóre tará de asé statement or mazé leikké de Fortify Rights e, yíanot de asé news or mazé aiccé. Tóile ehónor ziyán news eriya, Karen community, Karen people around the world and others CSO mane civil society organization ókkole proceedings against the perpetrators of genocide. Rohingya koumor uore genocide goijjé de, genocide goróiya ókkolor, commando ókkol de tará zulumkur ókkol asé, tarar against or ze niki ICC, ICJ, Argentinor kuthot ze niki kes ókkol soler, inor uore furafuri fura duniyait asé de Karen community oddo ar civil society organization miliyóre furafuri support gorí zar buliyóre Bormar public or torfóttu tarar statement loiyóre hoi deháiye de yián de asé statement or mazé leikké. Hóde duniyair mazé asé de zeduggún Bormar decítta ókkol asé ar decór bútore asé beggúne Karen community oddo civil society organization ókkol Canadar dá Netherlands e zendilla gorí, Netherlands or dá Canada ye zendilla gorí ICJ r case or mazé support gorí zar, endilla beggúnottu support gorí za foribó, endilla Bormattu yó de asé furafuri Rohingya ye justice faibolla, insaf faibolla buli furafuri ham gorí za foribó, en hoiyóre tarar statement or mazé leikké. Tóile Karen community tara de asé full strong mozbutir sáte tara de asé Rohingyar support or mazé aiyóre Rohingya community r insaf olla, Rohingyar justice olla buli tara de asé furafuri de asé Rohingyar sát or mazé solidarity deháiyóre tíyaiye de yiánore de asé news or mazé aiccé. Tóile Burmese Rohingya Organization UK r president Tun Khin e de asé hoódde, "Thank you for your solidarity, Karen people and civil society. Together, we are fighting common enemy." Tóile Karen community oddo aró oinno civil society zetará Rohingyar support or mazé aiccé, tarare U Tun Khin e de asé cúkuriya zanaiyóre, añára beggúnor ehón common ducmon óiye de Bormar terrorist Min Aung Hlaing, tarare de asé añárattu furafuri de asé tarar against or mazé fight goríbolla beggúnottu tíyaiyóre mozbutir sáte fight goríyóre añárar insaf, general justice, military general ókkolore insafor mukamuki gorón yián añáralla buliyóre beci important de tolla añára joldittú joldi insaf de asé aní faribólla, tarare sáza di faribólla, tarare de asé government tara aijjó foijjonto de asé maincóre zulum gorá roiyé de, inottu bon gorí faribólla añárattu beci joldi óiye buliyóre Tun Khin e de asé ibar tweet or mazé hoi deháiye de yiánore de asé. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, tóile junta shells in displacement camp near the Lachhuchu hoódde town yiánor mazé Karen people ókkol, Karen manúic ókkol ehóno displace ówar roiyé, dinottú dine beci tara gór bari sára ói zargói. Fighting between junta troops, ethnic Karen revolutionary group near Lachhuchu, now city in the Karen state or mazé, Myawaddy township or mazé. Tóile manúic ókkol de asé hoddinor bútore 10,000 ottún aró bec manúic gór bari sára ói giyói buliyóre. Tóile last week or mazé, goto háftar mazé yó 4,000 foijjonto manúic displace óiye buliyóre. Tóile Moyun River hoódde ziyán niki Thailand or fara de, yiánor hañsar mazé manúic ókkol bot bori bori, no bori boriyóre. Tóile Irrawaddy News e hoódde ki buli hoilé manúic ókkol tara de asé bot bori bori, no bori bori, Thailand or ekka farar buliyóre tara news or mazé leikké. Tóile BBC r investigation or mazé Bormar military ókkole gura fuain oddo dhoóñr manúic endilla mass murder goijjé de report de asé neli aiccé buli aijja BBC e news or mazé publish goijjé. Tóile 40 zon foijjonto 17 bosóror nisor fuain zin niki July óite e foijjonto tóile Bormar military ókkole tóile tara mass murder goijjé de yián de asé clear gorí report or mazé aiccé. Torture to death mani zulum gorí mari félaibar ikká foóñsai diyé de, mari félaiye de yián de asé BBC ye de asé tarar investigation or mazé nelai ne buli Myanmar mass killing reveals, mani Bormar military ókkole public ókkolore mari féladde yián de asé, direct mass murder goijjé de yián de asé, añárar report or mazé neli aiccé buliyóre BBC ye de asé yián tara aijja de asé tara publish goijjé. Ítara hoódde ki eyewitness mani dekóiya ókkole, survivor ókkolor de asé tara report mutafek soldier mani military ókkole 17 bosóijjor nisor héndilla fara ókkolot goli goliyóre de asé manúic ókkol murder goijjé de video footage oddo image mani foto ókkolor zoriya tará full document ókkol BBC ye dase report or mazé tuli ainné de, yíanore clear gorí news or mazé BBC r aijja dase headline or mazé aiccé de yían news or mazé dase BBC ye publish goijjé. Ei hísafe Bormar military ókkole mass murder gorédde, iín ekzono tará basi no faribó, beggúnor tará juab dehi gora foribó de yían dase clear de yíanore onorar muntu tuli di.